súper, muy bien. Solo te voy a poner un poquito, ¿vale? Para hacerte un masajito. Me encanta los olores. Me encanta, la verdad. A ver, mira, huele. Huele bien, ¿verdad? Tu carita hermosa. Te voy a relajar. Tu carita. Voy a pasar. Por tu carita. Bueno, y es algo aquí que ha llegado nuevo y es esto que es un poco de para, bueno, espero poder abrirlo porque es nuevo y lo estoy utilizando solamente para ti, para poder, a ver cómo se abre esto. No tengo ni idea, pero bueno.
cómo se abre y bueno, y ya pues la próxima vez